ase. Ketia ba toh khaile bi khotom nohowa din. Hello, hi guys, to once again welcome back to my channel. To sob manu ke bi Isor salam janai di ase. To ahibi, moi aji bi to apni khan ke vlog to moi dibo naparibo, hoile bi eke logote ekta uncle laga gana, etu Mon district laga ase, Mon te thaka laga. To Konyak manu ase tai, to tai laga gana eke logote sob manu hunibo. Hoi, YouTube te to release hoi jaise, hoile bi ekbar moi khan sob manu mili na aru sabo koina moi bi tai laga channel te watch kuri dibo koina moi aji video loina ahi ase. To eke logote, to eku content to dibole nai, etu karne moi tai laga video sala content eke logote sabo koina moi etu laga la ase. Aru first of all, etu jun manu gana kura uncle ke bi moi apni laga content, apni laga gana video clip loina moi laga content te halibole ase koina apni ke bi request kurina koi di ase, bia napabi. Kile mane manu khan bisi bhag manu tu enika content loina halise koile copyright hali thake. Hoile bi apni bi moi ke bi morom kuri dibi, moi bi eku bahar te bi jabo napari na, moi laga gao thik na thaka time te enika apni laga content, moi laga video, moi laga vlog te lagabo karne moi apni ke bi etu bi share kuri di ase. To apni bi moi laga channel te subscribe kurina thakise koile to apni bi morom para accept kuri dibi koina etu bi apni ke bi request kurina koi di ase. Aru first of all, jiman jun bi moi laga family members khan ase, to apni khan bi tai laga channel te bi subscribe kuri dibi. Moi tai laga channel bi, tai laga channel laga naam description te hali dibo, to description te sana bi apni khan bi tai laga channel bi subscribe kuri dibi koina etu bi request kurina koi di ase. To sob manu eke logote Bacha time te mili kena aha sadi ke charibo koile bi mon pra napare. Hoile bi time para loi ani sob chun ke sathi. gana toh ekdum mane best friend na, eneka ekjun jun ke napauribole la. Mane Hindi gana pra Hey Dost Saathi koa nisna na, ekdum bhal ase. Aro eneka gana te koa nisna, ekjun jun ke napauri na, ekjun jun ke dukh time te hoile bi sabole, ekjun jun ke dukh thaka time te ekjun ke pala pali sabole sati eneka best friend thakise koile kiman bi bhal na dunia te. Hoile bi eneka bisi manu, bisi chances eneka komti ase, eneka best friend hoile ekjun jun ke dukh time te pala pali sa na dunia te toh. Hoile bi I hope eneka gana te pra ula nisna eneka kunba manu toh mane changing na, life changing hobo kona biswas ase. To bisi lamba hua ase video toh, to iman te moi sari ase. To koa nisna tai la uncle la channel te bi subscribe kuri dibi, support kuri thakibi. Aro next video, next content te aro log kuribo. To moi recover bhal, bhal recover hoise koile to continue vlog start hobo, nohole to eneka entertainment sob manu eneka sabole la, eneka moikhan ekelog te sabole la video khan moikhan eneka notun notun release kura khan eneka ekelog te sabole moi loina ahi thakibo. To tetya karne apni khan video bhal lagise koile to like kuri dibi, share kuri dibi, aro subscribe kuri dibi, aro koa nisna tai la channel te bi support kuri dibi, koina etu bi janai di ase. To thank you, tata, bye bye and Jai Hind, Vande Mataram.